I śpiewać piosenki. Śpiewać piosenki. Noga wyżej, bo galoty się maraszczą. A po co pani tu przyszła, proszę panią? Pani nie ma w tej filmie zauważona. Woźnica. Jak ja chcę ją powlekać? O! Nie do końca. No, chycę ją. To jedzie! Wii! No, na pewno. Wjeżdżamy do garażu. Musimy zaparkować, bo one... Już film nie chce tego. Ej! Chodź się ubrać! Jedziemy! Dobra. Chodź się